B'echiro ya Nyamira Ndogo egotoka ime y'ebunge ya Bonchari ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo basoka na kwerombereka na korobekana ase okwemurugania na goteba buna nigo banyaka bagotagorerwa ase bagokorera obonchoreri bwabo magega y'ekaunti ya Homa Bay kogania kogareia epara ase chinsemo echio. Nigo baboririe oboteneneri bw'ekaunti ya Kisii gwesonania gati na kobabeka boronge igoro y'eng'ana eyio buna gotuma orikito Dipon Asanya. Etokoenekera ecounty government iga, intwe buna Nyamira Ndogo ntori gochi konacha license, ntori gochi korwa bwango mpaka amagani aito ategereirwe. Nenkwana y'obororo korwa iga ase abamenyi ba Nyamira Ndogo. Abaiga nabamenyi b'eward ya Riana egotoka ebunge ya Bonchari ime y'ecounty ya Kisii. Abwo banyara gwesokia na gokora okorobekana ogotindi kobwatekana echiiro yabo ere ase orobebe ime y'ecounty ya Kisii na ecounty ya Homa Bay yabete kogotagorwa nepaara kwagachwa ase aywo. Ase amarieta ankorokwa Nyambunde Simon Nyakundi, inche nomokaaji oga Nyamira Ndogo, Osegenga. Rituko ria rero twachire amo, intwe ntobwati mochando onde na onde bwensi. Ntobwati conflict ere nonde bwensi, omochando tobwate ore the main ne eboundary yaito gosarigwa. Eboundary yaito yarenge ase esignpost eye iga, omochina abegete akarema gusii. Korwa magega abwo noo eboundary yaito buna korwa kende Kisii ere. Abaonchoreria abaiga nigo bono bagendererete kobara asara enene nene ase chindagera chiria bagendererete koonia. Twasareretigwe ebibanda biaito, etoumatete chinyanya echisaregete nyomba, etoumatete tosinyire nki togokora. Ekero ekeragita giachete korema korwa Homa Bay County, ebasareti mpaka emarket yaito. Abwo ase abang'ina baminto na abanto baminto bande konya bakonyora ekere kiabo kie rituko. Magega y'obosombi gotenena goetania chinsa isato emambia ya rero, ngabamenyia abainga bairire egetambo keria na koboria chiserekari echiga ibere korwa ecounty ya Kisii na ecounty ya Homa Bay gokora okoigwana na kogayana omochando oywe erio bagenderere komenya nomorembe naboigo goekinia ase obonchoreria chinsemo echio. Eserekari eywo ere the county government eiche mpaka with surveyors na abanto bamanyete koringoria amang'ana ye chiboundary batobekere chibeacons erinde tomanye the exact place ase ecounty yaito eikerete. Batobekere beacons so that ekero togokora obonchoreri twamanya nkai togoikia. Ekero epaara ekoremu twamanya nkai egoikera. Totware omorembe nari tokorwa naintwe ebango tomaete naki tokorwa ebango. Batokonye omwando nodok korwa Homa-Bay na Kisii, batworokie ase omobaka oito o Kisii oikerete. Rioro bakorema ebaara, bareme ensemo yabo. Korende chingaki echio nigo barorekana komochia eserekari y'ekaunti ya Kisii inse y'omogabana Paul Simba Arati ase ogosangereria ebango chinsemo echio, korende tibabwati nyomba chia kebara, naboigo obochabu boria bokwabuswa nigo bwabekirwe ase ayio na gosaria amazingira chinsemo echio. Toga korwa gocha korusia ebango yaito, choo ntwanya gokora choo ende yonsi. Choo teiyo ororo, lakini ebango nobache bae chibesa ororo. If we are not in Kisii County, totebigwe ng'a ntori Kisii County, etore elsewhere, torigie ng'a ng'ai togwenerete kobera. Arabu etagataka nere ebekire iga aria, korwa twachete goakana etagataka eria ere esegi, mpaka bono yamanye korusia etagataka eria iga aria. Omwando koranche, nki otari gotokonyera? Koripoteria egetaseni kiao kia Getembe korwa iga Nyamira Ndogo egotoka ewodi aria nebunge ya Bonchari ereterana igo nkorokwa Dipon Asanya.